maua pea mo e Sekelitali fai ʻo e ʻū malanga. Koeʻuhi he fai pē hono fakakoloa ai kimautolu ʻe he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e tau aʻu mai ki he ngaahi lao fakaikiiki ko ē ʻo e Fuakava Motuʻa. ʻA ia, ko e foʻi fehuʻi foki ʻoku pehē, pe anga fēfē hono ʻomai e ngaahi lao ko eni ke fakahoko ki heʻetau moʻui. He ko e ngaahi lao ē ʻoku fekauʻaki mo e tauhi pulu. ʻOku ʻikai ke u tui ʻoku ʻi ai ha taha ʻiate kitautolu ʻoku ʻi ai haʻane fanga pulu. Pea kapau ʻoku ʻi ai haʻo pulu ʻi ʻapi. Ko e lao ki he keli luo mo e ngaahi meʻa pehē. ʻA ia ko e foʻi fehuʻi ia, ʻe anga fēfē hono ʻomai e ngaahi lao ia ko eni. ʻOku pehē ʻe he tokolahi tokua, ko e ʻuhinga eni ʻoku pehē ʻe he tokolahi. ʻOku ʻikai ke ha ʻaonga e folofola kiate kitautolu he ʻaho ni, ko e ngaahi tuʻutuʻuni ia ko eni naʻe ʻaonga pē tokua he ʻaho ko ē. ʻOku ʻikai haʻane ʻaonga ʻana kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. Ka ko hono moʻoni ē, ko e ngaahi lao ko ē ʻa e ʻOtua mo ʻene ngaahi tuʻutuʻuni, ʻoku ne fakahā kiate kitautolu ʻa e ʻulungaanga hotau ʻOtua. Tau ʻilo ai ki hotau ʻOtua. ʻOku makatuʻunga ʻene ngaahi tuʻutuʻuni ʻi hono ʻulungaanga ko ē hotau ʻOtua. Pea ko hono moʻoni ia, he ʻikai ke tau lava kitautolu ke tauhi pē ngaahi lao ko eni ko e ngaahi tuʻutuʻuni pē mei tuʻa kiate kitautolu. Kuo pau ke tau ʻuluaki maʻu ʻe tautolu e ʻOtua heʻetau moʻui, hono fuʻu ivi, hono māfimafi, hono laumālie. Ke tau ʻofa kiate ia, hangē ko e fakamatala ko eni ʻi he Teutalōnome vahe 11 naʻa tau fanongo ki ai hono lau ʻe Toni he ʻaho ni. Ke tau ʻofa ki he ʻOtua, koeʻuhi ka tau lava tauhi ʻa e folofola ʻa hotau ʻOtua. Pea ko e ngaahi lao ko eni ia, ʻoku ne fakahā kiate kitautolu ʻa e ʻulungaanga ʻo hotau ʻOtua. ʻA ia ko e ʻuluaki ʻoku pehē. Ko e fakahā ʻuluaki ʻoku ou toʻo mai mei heni, ko e veesi 1 ki he 11. Ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ne veteange ʻa e pōpula. Tau lau fakataha. Ko eni e ngaahi kupuʻi konisitūtone te ke fai fono ʻaki kiate kinautolu. Kapau te ke fakatau ha tamaioʻeiki Hepelū, ko e taʻu ʻe ono te ke ngāue. Pea hono fitu te ne maʻu ʻene tauʻatāina taʻetotongi. Kapau naʻa ne haʻu takapē, te ne ʻalu takapē. Kapau naʻa ne fakafinemotuʻa, te ne ʻalu mo ia ʻi hono uaifi. Kapau kuo ʻoange ha uaifi kiate ia ʻe hono ʻeiki, pea kuo ne fāʻeleʻi kiate ia ha fānau tangata pe fānau fefine, ʻe ʻa e ʻeiki ʻa e finemotuʻa mo e fānau, pea te ne ʻalu ʻe ia toko taha pē. Ka kapau ʻe mātuʻaki lea ʻa e tamaioʻeiki ʻo pehē, ʻOku ou ʻofa ki hoku ʻeiki, ki hoku uaifi mo ʻeku fānau, ʻe ʻikai te u ʻalu tauʻatāina. Pea toki fakahopo ia ʻe hono ʻeiki ʻi he ʻao ʻo ʻElohimi, ne fakahaofi ia ki he matapā, pe ki he pou matapā, pea ʻe vili hono telinga ʻe hono ʻeiki ʻaki ha vili, pea te ne nofo ko ʻene tamaioʻeiki ʻo taʻengata. Pea kapau ʻe fakatau ʻe he tangata hono ʻofefine ki he kaunanga, ʻe ʻikai te ne ʻalu atu ʻo hangē ko e ʻalu atu ʻa e kau tamaioʻeiki. Kapau ʻoku ʻikai ke matamataleiʻi ia ʻe hono ʻeiki, ʻa ia kuo ne poloʻi ia maʻana, pea ke ne tuku ke huhuʻi ia, ʻe ʻikai ngofua haʻane fakatau ia ki ha kakai muli, koeʻuhi kuo ne lohiakiʻi ia. Pea kapau kuo ne poloʻi ia maʻa hono foha, te ne fai maʻana ʻa ia ʻoku fai ki ha ʻofefine. Kapau te ne toʻo moʻona ha fefine ʻe taha, ʻe ʻikai te ne fakasiʻisiʻi ʻene kiki, pe ko hono kofu, pe ko e tōʻonga ʻo e mali. Pea kapau ʻe ʻikai te ne fai kiate ia ʻa e meʻa ni ʻe tolu, te ne toki ʻalu taʻetotongi, ʻe ʻikai ʻomi ha paʻanga ki ai. Ko e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki, tapu ki he ʻOtua. ʻA ia ko hotau ʻOtua, ʻoku talamai ʻe he Saame ko e taha hono ngaahi huafa. Ko Sihova vete haʻisia. ʻE hanga veteange kitautolu, mahino kiate kitautolu ko e ngāue ʻoku ne fai maʻatautolu ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku hā mahino ia heni ʻi heʻene fakamatala ki he anga hono tauhi ʻo e pōpula. Sai, ʻoku lahi ʻaupito ʻaupito hono fakaangaʻi ʻe he Tohi Tapu mo tautolu kau Kalisitiane ʻo pehē, ko hotau ʻOtua ʻoku poupou ki he tauhi pōpula. Kapau te mou lau fakalelei fakakaukau ko eni ʻo e pōpula ko eni, kehe ʻaupito ia mei he ngaahi tauhi pōpula ko ē ʻoku fakamatala ki ai e hisitōlia ʻo ʻAmelika mo ʻAfilika mo e ngaahi feituʻu ko ia. He ko eni ia naʻe fakangatangata ko ē te mou fakakaukau ki ai, ko e pōpula naʻe ngata pē ʻaho taʻu pē ʻe fitu, pea fakaʻatā ai ke ʻalu. Pea ko e mo e tuʻutuʻuni ʻe taha ia ʻoku pehē, kapau ʻe hola mai ha pōpula ha taha kiate kita, ʻe tapu ke te toe fakafoki kita e pōpula. ʻA ia, ʻoku ʻikai ke tatau eni ia mo e faʻahinga fakapōpula ko eni ʻoku tau sio ai hono fakaehaua kau ʻAfilika mo kinautolu naʻe ʻomai kau ʻuliʻuli, naʻe ʻomai kinautolu ke nau ō mai ʻo nofo ʻi ʻAmelika mo e ngaahi feituʻu pehē ʻi Uēsite, ʻa ia naʻe toki fai ʻe he kau Kalisitiane hono fakatauʻatāina kinautolu veteange ke fakangata ʻa hono fefakatauʻaki holo e kau pōpula. Ka mou sio ki he fakakaukau ko eni ʻoku hā mei heni, ko hotau ʻOtua, ʻa ia ko ʻene fakamatala ko ē ki he anga ko ē hono tauhi ʻete pōpula, ʻoku hā ai kiate kitautolu ʻa e ʻulungaanga ʻo hotau ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ne fakatauʻatāina, ʻoku ne veteange, ʻoku ne loto ki hono kakai ke fakangatangata pē ʻenau pōpula. Pea ʻoku ou tui ko e meʻa pē ʻoku tau ʻilo ki ai ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai ke fakamoʻoni ke tau pōpula ai pē ki he angahala mo e mate. ʻOku fakaʻamu hotau ʻOtua tautolu ke veteange kitautolu, fakatauʻatāina kitautolu. Pea ʻoku ʻikai ke fakatauʻatāina pē ke tau takitaha fai e meʻa ʻoku loto ki ai. Ka ʻoku ne hanga ʻo fakatauʻatāina kitautolu ke tau ʻofa kiate ia. ʻA ia ko e meʻa ʻoku tau ʻilo mei he, ko e ʻuluaki fakakaukau pē te mou sio ki he veesi 5. Ko ʻene ngāue ʻoku fai, ko e ngāue ko eni ʻa e ʻeiki ko eni, e tamaioʻeiki ʻoku fai. Ne ʻange e mali e tamaioʻeiki. ʻA ia ko e, ne ʻange pē ʻa e mo e kiʻi fānau pea ne tauhi kinautolu. ʻA ia kapau te mou fakakaukau ki ai, ko e ʻeiki ʻoku ne fai e meʻa lelei ki heʻene tamaioʻeiki. Pea ka ʻoku ʻi ai e taimi ʻoku tukuange ai, pea talaange leva ʻe he tamaioʻeiki ia, ko au ʻoku ou ʻofa ki hoku ʻeiki, ʻoku ou ʻofa ki hoku mali, ʻoku ou ʻofa ki hoku kiʻi fānau, ʻikai te u toe ʻalu au, te u nofo ai pē au heni ko e pōpula. ʻA ia, kapau te mou fakakaukau ki ai, ko hotau ʻOtua, ʻoku ne ʻomi e meʻa lelei kiate kitautolu he ʻaho kotoa pē. Talamai ʻe he Palōvepi kiate kitautolu, ko ia ʻoku ne maʻu ha uaifi, ʻoku ne maʻu ha monū. Tonu ke pehē ʻetau fakakaukau ngaahi husepāniti. Neongo e lahi e puʻi ʻo e finemātuʻa kiate kitautolu, fakakaukau pē koe ko e monū ena ʻoku ʻoatu ʻe he ʻEiki kiate koe, ʻoua te ke toe nofo koe ʻo fakakaukau pē naʻe mei tonu ange ka ʻai kita mali kita mo Susana pe ko hai. Fakakaukau pē koe ko e monū ena ʻa e ʻEiki ena ʻoku ke feʻao mo ia he ʻaho kotoa pē, puʻi kia koe, lava ai pē ʻo sitepu ʻe 5000, pe ko e fiha hoʻo laka holo fai ngaahi. He ko e ʻuhinga ko e fakakaukau ia ko ē. Naʻe siʻi ʻange ʻe he ʻEiki ki he tamaioʻeiki hono uaifi. ʻA ia ʻoku pehē hotau ʻOtua. ʻOku ne hanga ʻo ʻomai e ngaahi lelei kiate kitautolu. Koeʻuhi ke ne tohoaki ʻaki kitautolu ke tau ʻofa kiate ia. ʻO tauhi kiate ia. Pea ke tau tukupā ai kitautolu, ke tau toe, ke tau fakaʻamu tautolu ke tau tauʻatāina pē ke faʻiteliha ke tau moʻui. Tau fakaʻamu tautolu ke tau nofo, ke kau pōpula kitautolu, ʻa e ʻEiki ko eni ʻoku ne hanga ʻo fakakoloa kitautolu he ngaahi lelei. Koeʻuhi ke tau tauhi kiate ia, tauhi ʻene folofola. Talamai ʻe Sēmisi vahe 1, ʻilonga ha foaki lelei, pea ʻilonga ha meʻaʻofa haohaoa, ko e ʻalu hifo pē mei heʻetau Tamai. ʻA ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fetoʻotoʻoaki pe ha nenefu ai. Ko e ʻuhinga ke ke fakamālō ki he ʻOtua he ngaahi lelei kotoa pē ʻoku ke ʻinasi ai, ʻoku ʻikai ke pehē ia naʻe fehālaaki hoʻo ʻinasi ai. Pea naʻa mo hotau ngaahi faingataʻa ko ē ʻo kitautolu, fakamālō ki he ʻOtua, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fetoʻotoʻoaki hotau ʻOtua, ʻoku ne ʻilo ʻe ia e ngaahi meʻa kotoa, ʻoku ne tohoaki ʻaki kitautolu ʻa e ngaahi lelei mo e ngaahi faingataʻa ko ē ʻoku hoko heʻetau moʻui. Koeʻuhi ke tau ʻofa kiate ia, hangē ko e fakakaukau ʻa e ʻeiki ko eni ki heʻene tamaioʻeiki. Ka mou ʻilo ko e fakatokanga ʻoku fai kiate kitautolu, kapau he ʻikai ke tau ʻofa ki hotau ʻEiki, e ngaahi lelei ʻoku ne ʻomi kiate kitautolu, ko e meʻa pē taha ʻa ia ʻoku fakatokanga kitautolu ki ai he Saame 95. ʻA ia naʻa tau fanongo ki hono lau. Naʻe sio pē fuʻu toʻu tangata he toafa ki he lelei ʻo e ʻOtua. ʻUha mā pongipongi, kueili efiafi. Vai mei he maka, fai honau tauhi, ʻikai ke popo honau sū pe ko honau vala, taʻu ʻe 40 ʻenau fononga he toafa, hono tauhi kinautolu ʻe he ʻOtua ʻaki ʻene ngaahi lelei kotoa pē. Nau sio pē ki ai. Kae talamai kiate kitautolu ʻi he lēsoni ko ē naʻa tau fanongo ki ai, naʻa nau fanongo pē ngaahi lelei ʻo Sihova, ka ʻikai ke nau fie fakaongo, ʻikai ke nau ʻofa nautolu kia Sihova ʻo tauhi ʻene folofola. Talamai leva ʻe Teutalōnome vahe 11, lēsoni ko ē naʻe ʻuluaki lau. Manatuʻi ʻa Tētani mo ʻApilami. Manatuʻi e talanoa ko ia ʻi Nōmipa vahe 14. Tētani mo ʻApilami ē, ʻikai ke nau toe fie fakaongo nautolu ki he folofola ko ē ʻa e ʻOtua naʻe fai ʻia Mōsese. Pehē nautolu ē ʻoku ʻalu hangatonu pē nautolu, ʻa ia ko e siasi ʻalu hangatonu ia. Pea ʻikai ke mau toe fakaongo mautolu ki he folofola ʻa e ʻOtua, te mau hangatonu pē kimautolu. Pea fekau atu ʻa Mōsese pea ʻikai ke nau fie fakaongo ki ai, pea hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaava e kelekele, folofua kinautolu. Sio, ko e fakatokanga kiate kitautolu, ko e ngaahi lelei ko ē ʻa e ʻOtua ʻoku fakaʻuha mai ke tau ʻinasi ai. Naʻa mo ʻetau mai ʻo nofo heni, mou fakakaukau ki ai. Tau tupu hake ʻi Tonga ʻi Koulo mo fē fua e ʻū feituʻu ko ia naʻa tau mei nofo ai pē ai. Ka hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai kitautolu ki he fonua lelei ko eni. Tau mai ʻo nofo ai, ʻoku ʻi ai hono ngaahi lelei, e ngāueʻanga. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua he ngaahi lelei, ko e ʻuhinga hono ʻai e ngaahi meʻa ko ia, ke ne tohoaki ʻaki kitautolu ke tau ʻofa ki ai, ʻo tau tauhi ʻene folofola, ʻo ta tukupā he ʻaho kotoa pē, ʻo hangē ko e tamaioʻeiki ko eni. ʻOku ou ʻofa au ki hoku ʻEiki. Heʻikai ke u toe ʻalu au mei hoku ʻEiki. Heʻikai ke u toe ʻalu au ʻo tauʻatāina. Viliʻi hoku telinga ki he matapā hoʻo folofola. Ko e fakakaukau ia ko e viliʻi e telinga. Mai ko e sio ki ai ke ʻai hau. ʻE kamataʻanga ʻene ʻai hau ko e fakaʻilongaʻi ia, ko hono viliʻi e telinga ko e fakaʻilonga e tamaioʻeiki. ʻE fakaongo maʻu pē ia ki hono ʻeiki. ʻA ia ko e fakakaukau ē, ke tau ʻofa ki hotau ʻEiki, ʻikai ke tau ʻalu tauʻatāina ke tau. Sio ki he kiʻi konga ko hono ua ko e talanoa ki he kaunanga. Manatuʻi e kaunanga ko ē, ʻa ia kapau te ke fakatau haʻo kaunanga. Mou sio ko e taumuʻa e fakakaukau, te ke lea moʻoni, ʻikai te ke lohiakiʻi. Kapau he ʻikai te ke matamatalelei ia, he ʻikai te ke toe ʻalu ʻo fakatau ia, he te ke lohiakiʻi. Naʻa ke ʻuhinga hoʻo fakatau ke ke ʻomai ia ko hoʻo meʻa. Pe ko e ʻomai ko ho uaifi, pe te ke ʻai ko e uaifi ho mali, ʻo ho foha. ʻA ia ko e fakakaukau ia, he ʻikai te ke lohiakiʻi hoʻo tamaioʻeiki pe ko hoʻo kaunanga. He ʻoku ne tala mai kiate kitautolu ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua ʻoku lea moʻoni. ʻIkai ko ia? Ko hotau ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo veteange kitautolu ke tau tauʻatāina. He ko e ʻuhinga ʻoku ne tala mai kiate kitautolu e ngaahi palōmesi kehekehe pea ne hanga ʻo fakatauʻatāina ʻe kitautolu e ngaahi palōmesi ko ia. He ʻoku fai moʻoni hotau ʻEiki ʻo tautolu ki ai. Tala mai ko ē ʻe Taitusi kiate kitautolu. Ne talaʻofa kiate kitautolu e moʻui taʻengata talu mei he tanupou ʻo māmani. Talaʻofa ki he moʻui taʻengata kiate kitautolu. Pea ʻoku tala mai ʻoku ʻikai ke loi ia. Hotau ʻOtua, ʻoku ne lava e meʻa kotoa pē, tuku kehe pē ʻa e loi. ʻA ia, ʻoku ne hanga ʻo tohoaki kitautolu, sio ki he fakakaukau ko ē, ʻoua ʻe lohiakiʻi hoʻo kaunanga. ʻOku hanga ʻe he ʻEiki ʻo tohoakiʻi kitautolu kiate ia, ke tau falala kiate ia. He ʻoku ʻikai ke loi ia. ʻOku ʻikai ke loi ʻene ngaahi talaʻofa. ʻOku falalaʻanga ʻene ngaahi talaʻofa. Kapau ʻoku ne hanga ʻo ʻave kitautolu, hangē ko e talanoa ʻa Paula, ʻoku ne hanga ʻo tohoaki kitautolu, ne ngaohi kitautolu ko e kau tāupoʻou ke māʻoniʻoni, ke ʻatu kitautolu ko e kau tāupoʻou kia Kalaisi, ko e husepāniti ʻo e siasi. Ko e meʻa pē te ne fai maʻatautolu. Ne talaʻofa ki he ngaahi meʻa ʻoku ne fai kiate kitautolu, ne tohoaki kitautolu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e tokotaha ko ē ʻoku ne ui kitautolu ke tau haʻu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tala mai te ne fakatoetuʻu kitautolu. ʻIkai ke ne kapusi ʻe ha taha, ka te ne fakatoetuʻu kitautolu ʻi he ʻaho fakamui. ʻOku ou ʻilo ko e meʻa ʻoku ou fiefia taha ai ko e fakakaukau, talanoa ʻa Paula ʻi he 1 Tesalonaika vahe 5 ʻoku pehē, ko e tokotaha ko ē ʻoku ne ui kitautolu, ko e tokotaha ʻoku fai ki heʻene lea. Pea te ne fai ʻe ia kiate kitautolu ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku ne talaʻofa mai kiate kitautolu. ʻA ia, ko e ui kiate kitautolu ke tau mātuʻaki falala ki hotau ʻOtua, he ʻoku lea moʻoni maʻu pē hotau ʻOtua, ʻoku ne hanga ʻo fakatauʻatāina kitautolu ʻene ngaahi palōmesi, ke tau fiefia ai. Ko e tau ʻofa kiate ia, tau ʻilo te ne fai e ngaahi palōmesi ko ia kiate kitautolu. Ko hono ua, ʻikai ngata pē ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua ʻoku ne foaki meʻa lelei, ʻoku ne veteange e haʻisia, ka ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua ʻoku foaki moʻui. ʻA ia ko e veesi 12 ki he 21, tau lau fakataha. Ko ia ʻoku ne taaʻi ha tangata ʻo ne pekia, kuo pau ke mate tāmateʻi. Pea kapau naʻe ʻikai ko haʻane lamalama, ka ko e ʻomi ʻe ʻElohimi ki hono nima, pea te u toki tuʻutuʻuni maʻau ha potu te ne hola ki ai. Ka kapau ko e fai fakamālohi ʻe ha tangata ki ha taha kehe ke tāmateʻi fakakākā, pea neongo ko e ʻōlita ʻoʻoku, ka te mou toʻo atu ia mei ai ke ne mate. Pea ko ia te ne taaʻi ʻene tamai pe ko ʻene faʻē, kuo pau ke mate tāmateʻi ia. Pea ko ia te ne kaihaʻa ha tangata, pe ʻoku ne fakatau ia, pe ʻoku ʻiloa ia ʻoku ne kei maʻu, kuo pau ke mate tāmateʻi ia. Pea ko ia ʻoku ne kapeʻi ʻene tamai pe ko ʻene faʻē, kuo pau ke mate tāmateʻi ia. Pea kapau ʻe kē ha tuʻunga tangata, pea teʻia ha taha ʻe ha taha ʻaki ha maka pe ko ho nima, ka ʻoku ʻikai te ne mate ai, kae toka fuoloa. Kapau ʻe faifai ʻo ne ake, ʻo ne tautoko holo, ka te ne totongi ki he taimi ʻo ʻene taʻengāue, pea mo e faitoʻo ki ai, kae ʻoua ke moʻui ʻaupito. Pea kapau ʻe taaʻi ʻe ha tangata haʻane tamaioʻeiki pe kaunanga ʻaki ha ʻakau ʻo ne pekia ai leva, kuo pau ke fai ʻa e sāuni ki ai. Ka ʻo kapau te ne tolonga ʻaho ʻe taha pe ua, he ʻikai sāuni, he ko ʻene koloa. ʻA e folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua ʻoku foaki moʻui, ko e meʻa ʻoku fehiʻa ai e ʻOtua he tāmate. Naʻa mo e kaihaʻa tangata, ko e kaihaʻasi ia ʻo e moʻui, kau pē mo ia he lau ko e tāmate. ʻA ia ʻoku mou sio, ko e ngaahi meʻa ko eni ʻoku fekauʻaki pea mo hono toʻo ʻo ha moʻui ʻa ha taha. Fehiʻa hotau ʻOtua ai koeʻuhi, he ko hotau ʻOtua tautolu ko e ʻOtua ʻoku ne foaki e moʻui. ʻOku ne foaki ʻe he ʻOtua e moʻui, ko ia, ko e tāmate tangata, tautea mate pē ia. Fanongo hotau fonua he ʻaho ni, ʻoku ou fakaʻamu pē ke mou manatua mo hūfia, ʻoku lahi ʻaupito e lingi toto hotau fonua mo e ʻikai ke ʻilo pe ko hai naʻa ne fai. Hangē ʻoku ʻikai ke fie hanga ʻe he kau polisi ʻo fakatotolo ke ʻilo. Koeʻuhi ke fai e fakamaau totonu. Mou ʻilo ʻoku fakamalaʻia ʻaupito ia ki he fonua. Ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku malaʻia ai e kelekele. He puʻaki ʻe he kelekele ia e kakai ʻoku nofo ai, koeʻuhi ko e toto ko ē ʻoku lilingi ki he kelekele hotau fonua. ʻA ia ko e meʻa ʻoku mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu ke tau manatuʻi e foʻi meʻa ko ia. Ko e fatongia foki ko ē ʻo e fai ko ē ʻo e tautau naʻe faʻa fai ʻe ʻEne ʻAfio he taimi ko ē. Manatuʻi naʻe lava ʻo taʻofi e tāmate. Talu e foʻi meʻa ko ē naʻa mou fanongo pē meʻa fakamuimui ko ē naʻe hoko ʻi Vainī pe ko fē. Ko e fatongia foki ko ē, ko e fatongia ia ko ē ʻoku lau ko ē he Tohi Tapu, ko e fatongia e koeli tongi toto. Ko e koeli tongi toto, ko ia ʻoku ne fai fakamaau totonu ki ha tokotaha ʻoku ne faʻufaʻu ke fai ha tāmate ki ha taha. ʻOku matala pē meʻa ia, ʻoku ʻi ai pē taimi ia ko e tāmate ia ʻoku hoko ko ē, ko e tāmate pē ʻoku hoko pē ia, hoko noa pē ia. Koeʻuhi ʻoku tala mai ʻe he konga ko eni, Ko e tokotaha ia ʻoku ʻomi ʻe ʻElohimi ki hono nima. ʻOku ʻikai ke ne palani ʻe ia. ʻA ia ʻoku ou nofo fakakaukau pe ko e faʻahinga meʻa fēfē. Mahalo ʻoku hangē ko e meʻa naʻe hoko kia ʻĒhapi. Naʻe tui ko ʻĒhapi. Naʻe fakapuli ia ʻalu ki he tau pea fanaʻi fāinoa pē he tokotaha ʻene foʻi ngahau ʻo mate ai e tuʻi ko ia. Pea mahalo ko e meʻa tatau naʻe hoko he tuʻi ko ē ko Siosaia. Naʻe ʻalu ia ki he tau, naʻe fakapuli mo ia ʻalu ki he tau, kae fanaʻi fāinoa pē tokotaha. ʻA ia, ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa ia ko e fokotuʻutuʻu ʻa e ʻOtua ia, hangē ko Siosaia, naʻe tuʻutuʻuni mei he ʻOtua te ne ʻave ʻene tamaioʻeiki ke ʻoua ʻe sio e ngaahi kovi ko ē ʻe hoko ki ʻIsileli he ʻaho, ʻi he kuonga ko ē fakahē, ko ʻĒhapi ia naʻe fai ko e fakamaau totonu ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻi ai pē ngaahi meʻa pē, ʻoku hanga he ʻOtua ʻo tuku ʻa ha taha ki he nima ʻo ha tangata ke tāmateʻi koeʻuhi ke fai ai e ngaahi meʻa ko ia. Ka ʻoku ʻikai ke u ʻamanaki ʻoku hoko pehē e ngaahi meʻa ʻi he ʻaho ni, ka ʻoku tau sio pē he Tohi Tapu, ngaahi meʻa ko ia. Ka ko e ʻū meʻa ko ē naʻe hangē ko e tāmate tangata, ko e tā tamai, tā faʻē, kaihaʻa tangata, ko e kē ʻo lavea ʻa e taha, veesi 18 ki he 19, ʻoku totongi ʻaki pē ʻa e moʻui. Koeʻuhi ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku foaki moʻui. Kapau ʻe taaʻi he ʻeiki ʻene tamaioʻeiki ʻo ʻikai mate, kae toki mate kimui. Ko ena ʻoku talamai ʻoku ʻikai ke sāuni ia ko ʻene koloa. Pea nofo fakakaukau ki he meʻa ko ia. ʻOku ou tui ʻoku tatau ia mo e fakakaukau ko ē hono kinikinisi kitautolu he ʻEiki koeʻuhi ko ʻene kau tamaioʻeiki kitautolu. ʻOku ʻikai ke ne ʻai ke taaʻi kitautolu ke tau mate, ka ʻoku ne kinikinisi kitautolu he ko ʻene meʻa kitautolu. Koeʻuhi ke ne hanga ʻo ngaohi kitautolu ai ke tau māʻoniʻoni. He ko e fehuʻi foki ia, kapau ʻoku foaki moʻui hotau ʻOtua, fēfē leva hotau ngaahi mamahi? Fēfē ngaahi faingataʻa ko ē, ngaahi mahaki fakamate ʻoku tau moʻua ai? ʻA ia, ʻoku mahino kiate kitautolu mei he talanoa ko ē tohi Siope, naʻa mo hotau ngaahi mamahi, naʻa mo e ngaahi mamahi, ʻoku ʻomai mo ia ʻe he ʻOtua kiate kitautolu, ke fakahaofi kitautolu mei hē. Siope vahe 33 veesi 17 mo e 18. Kae kehe, ko e tāmate tangata, hono ʻomai ko ē ki he Fuakava Foʻou, ʻomai ko ē kiate kitautolu mo Sīsū, ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ko eni. Kapau ʻe ʻi ai ha taha ʻe ʻita ki hono kāinga, ʻi he Mātiu vahe 5 e malanga he moʻunga. Kapau te ke ʻita koe ki ho kāinga, ʻoku ʻosi lava pē ko e tāmate. Ko e taha eni e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tau fai ʻi he meʻa lili mo e ʻita, talamai kiate kitautolu he ʻipiseli, ko e ngaahi meʻa ʻoku totonu ke tau tokanga ki ai, hoko mai e houhau ʻo e ʻOtua. ʻOku talamai ʻe Paula ke ke ʻita pē, kae ʻoua ʻe tō e laʻau ke ke ʻita. Ko hono ʻuhinga he hoko leva ko e kona ki ho loto. ʻA ia ʻoku mahuʻinga pē ke ke ongoʻi. ʻOku ʻi ai pē taimi ʻoku totonu ke tau ʻita ai, ka ʻoku ʻikai ke totonu ke tau ʻita ʻo ke tō e laʻau, tau kei nofo mo e ʻita ko ia. Talamai ʻe Paula ʻi Loma vahe 12 veesi 18, ke tau nofo melino mo e kakai kotoa pē, kapau ʻe ala lava. He ʻoku moʻoni foki e taimi ʻe taha ʻoku tau fakamolemoleʻi tautolu e kakai, ka ʻoku ʻikai ke nau fakamolemoleʻi tautolu tautolu. Nau nautolu ʻita mai kiate kitautolu. Kehe pē, ke makatuʻunga, ke ʻataʻatā ia meiate kitautolu. Sio ko e fakakaukau, ē. Ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ne foaki moʻui kiate kitautolu, pea ʻoku tau fakaʻamu kitautolu ke ʻoua te tau ʻita ki ha taha, tau nofo melino mo e kakai kotoa pē, ko e ʻita tatau ia mo e fakapō, mo e tāmate. Talamai ʻe Sēmisi vahe 2, naʻa ku lave ki he malanga uike kuo ʻosi, ka tau ka filifilimānako he siasi, ʻo tau tokaʻi pē tautolu e kakai ko ē ʻoku maʻu lakanga mo e ngaahi meʻa ko ē ke tau ʻofa ki he masiva. ʻOku kau pē mo ia he fakapō, kau pē mo ia he tāmate. Koeʻuhi ʻoku maumauʻi e lao ʻa e ʻOtua, he ʻoku ʻikai ke tau tokangaekina kitautolu e siʻi kakai ko ē ʻoku masiva. ʻOku fakamanatu mai ʻe Sēmisi, manatuʻi ko tautolu ko eni ko e kau masiva pē mo tautolu. He ʻomi kitautolu he ʻOtua fakakoloa ʻaki kitautolu e tui ke tau hoko kitautolu ko e kakai koloaʻia kitautolu ʻo māmani. ʻOku ʻikai ke tau maʻu tautolu koloa ʻo māmani. Ka ʻoku palōmesi mai he ʻOtua ʻe ʻo tautolu ʻa māmani. Palōmesi ko ē naʻe fai ko ē kia ʻĒpalahame, ʻe ʻo tautolu e meʻa kotoa pē, pea mo Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa hono hoko, ko hono takihēʻi ko ē e kakai mei he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku lau ki ai Maika vahe 3. Ko e fakapō mo ia. Ko hono ʻuhinga foki ko hono takihēʻi ko ē e kakai, ʻo lau he kakai ia kovi ko e lelei, lau e lelei ko e kovi. Pea kovi ia ʻenau moʻui. Pea ʻe iku leva he malaʻe, ʻoku hangē ko e meʻa ko ē naʻe fai ko ē ʻe Pelami ko ē ki haʻa ʻIsileli he toafa. Naʻe mahino kiate ia ko e kakai fakamonūʻia eni, talaange leva ʻe ia ki he kau Mitiani, mou ʻai ke nau fai angahala. Koeʻuhi ke nau malaʻia. Mo meʻa talanoa naʻe mate meimei toko 23,000 foʻi ʻaho pē taha. ʻA ia ko e meʻa pehē, ko e fakakaukau takihēʻi e kakai ke nau fai angahala, tatau tofu pē ia mo hono fakapoongi kinautolu. Tuku ke tau lotu ʻo kole ki he ʻOtua maʻu ai pē, maʻu ai pē, siʻi fakahaofi mai hotau ngaahi kāinga, hotau ngaahi kupu ʻoku nau nofo he ngaahi siasi ko ē, mahino kiate kitautolu ʻoku takihēʻi kinautolu mei he folofola ʻa e ʻOtua. Kae kehe, ko e fakaʻosi. Ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua fakamaau totonu. Veesi 22 ki he 36. ʻA ia ko hotau ʻOtua, ʻOtua ʻoku foaki moʻui, vete haʻisia, fakamaau totonu. Tau lau fakataha. Pea kapau ʻe feoloʻi ha tuʻunga tangata, pea lavea ha fefine feitama, pea tō ʻene tama, ʻe ngata ai ʻa e kovi. Kuo pau ke fakamoʻua ʻa e tangata ʻo fakatatau ki he meʻa ʻe lau ʻe he husepāniti ʻa e fefine. Pea te ne fai ʻa e totongi ʻi he tuʻutuʻuni ʻa e kau fakamaau. Ka ʻo kapau ʻe ai ha kovi ʻe hoko, pea te ke totongi ʻa e moʻui ʻaki ʻa e moʻui, ʻa e mata ʻaki ha mata, ʻa e nifo ʻaki ha nifo, ʻa e nima ʻaki ha nima, ʻa e vaʻe ʻaki ha vaʻe, ʻa e mōfia ʻaki ha fakamomofo, ʻa e kafo ʻaki ha fakakafo, ʻa e haha ʻaki ha haha. Ka ʻo kapau ʻe taaʻi ʻe he tangata ʻa e mata ʻo ʻene tamaioʻeiki, pe ko e mata ʻo ʻene kaunanga ʻo ne kui, ʻe ne fakatauʻatāina ia, ko e totongi ʻo hono foʻi mata. Pea kapau ʻe mokulu ha nifo ʻo ʻene tamaioʻeiki, pe ha nifo ʻo ʻene kaunanga, ka ne fai ha meʻa ki ai, ʻe ne fakatauʻatāina ia koeʻuhi ko hono foʻi nifo. Pea kapau ʻe tuiʻi ʻe ha pulu ha tangata pe ha fefine ʻo ne pekia, kuo pau ke tolomakaʻi ʻa e pulu, pea ʻikai kai hono kakano, kae ʻatā ʻa e tangata ʻoku ʻaʻana. Ka kapau ko e pulu naʻe pauʻu muʻa, pea kuo fai ha naʻinaʻi kiate ia ʻoku ʻaʻana, ka ʻoku ʻikai te ne tokangaʻi ʻa e manu, pea kuo ne tāmateʻi ha tangata pe ha fefine, pea ʻe toki tolomakaʻi ʻa e pulu, pea ʻe mate tāmateʻi ʻa e tangata ʻoku ʻaʻana. Ka kapau ʻe hilifaki ha totongi, te ne ʻatu ia. Pe ko e hā ha tuʻutuʻuni ʻe fai kiate ia koeʻuhi ko ʻene moʻui. Pe kuo ne tuiʻi ha foha, pe kuo ne tuiʻi ha ʻofefine, ʻe fai pē ki ai ʻo hangē ko e tuʻutuʻuni ko eni. Kapau kuo tuiʻi ʻe he pulu ha tamaioʻeiki pe ko ha kaunanga, ʻe fai paʻanga pē, te ne ʻatu ha sikeli ʻe 30 ki hono ʻeiki, pea tolongi ʻa e pulu. Pea kapau ʻe tangaki ʻe ha tangata ha luo, pe keli ha luo, ʻo ʻikai te ne ʻufiʻufi, pea tō ai ha pulu pe ha ʻasi, pea ko ia ʻoku ʻaʻana ʻa e luo te ne fakaai, te ne ʻatu ha paʻanga kiate ia ʻoku ʻaʻana, kae ʻiate ia ʻa e manu kuo mate. Pea kapau ʻe lavea ʻa e pulu ʻa ha tangata ʻi he pulu ʻa ha taha kehe, ʻo ne mate ai, pea te na fakatau ʻa e pulu ʻoku kei moʻui, ʻo vahevahe ʻa e paʻanga, naʻa vahevahe foki mo e manu kuo mate. Ka kapau ʻoku hā ko e pulu naʻe pauʻu muʻa, pea ʻoku ʻikai tokanga ki ai ʻa e tangata ʻoku ʻaʻana, kuo pau ke ne fakaai, ʻo tongi ʻa e pulu ʻaki ha pulu, kae ʻaʻana ʻa e manu kuo mate. Folofola tonu ʻetau ʻEiki. ʻA ia, mahino ʻaupito pē kiate kitautolu ʻi heni, ke ha tau fanga pulu ʻatautolu, ke hoko e ʻū meʻa ko eni, fai ko eni, ke takitaha tauhi ʻene pulu, mo e meʻa pehē. Ko hono ʻomai ko ē kiate kitautolu, ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua fakamaau totonu. Ko e meʻa ko eni ʻoku hā ko eni ʻi heni, fakakaukau ko ē, ko e totongi moʻui ʻaki e moʻui, mata ki he mata, nifo ki he nifo, nima ki he nima, vaʻe ki he vaʻe, vela ki he vela, meʻa ko ia, ē? Ko e fakakaukau ko ē, ʻoku makatuʻunga e lao kotoa pē ʻoku fokotuʻu ʻi māmani. Koeʻuhi ko e fakamaau totonu, ko e tautea ko ē ʻo ha kovi, kuo pau ke fakatatau pē ʻo ʻoua ʻe fakalaka atu ʻi he kovi naʻe fai. Ko hono ʻuhinga e nifo ki he nifo, mata ki he mata, nima ki he nima, vaʻe ki he vaʻe. Koeʻuhi ko e meʻa pē ko ē naʻe fai, totongi fakatatau pē ki ai. Mahino ko hotau ʻOtua, ko e ʻOtua ʻoku ne totongi ʻa e hia kotoa pē ʻo fakatatau ki he kovi kuo fai. Fakamaau hotau ʻOtua ʻoku fai totonu. Kapau te te fai kovi ki he tamaioʻeiki pe ki he kaunanga, ko ena veesi 26 ki he 27, ʻe fakatauʻatāina ia. Kapau te te fai kovi haʻate manu, ʻe totongi. Pe ko e totongi ʻaki e moʻui ʻa e manu, veesi 28, pe ko e totongi paʻanga, veesi 32, pe ko e fakatau atu e manu, vahevahe hono paʻanga, veesi 35, pe ko e totongi ʻaki ha manu ʻe taha, veesi 36. Ko e fakamatala eni ia, ʻe fakamaau totonu hotau ʻOtua, ne totongi tuha ʻetau ngaahi fai fatongia kotoa pē. Naʻe kiʻi lave ʻa e malanga ʻa e Sekelitali ʻanenai ki he fakakaukau ʻi he tokanga ʻa e ʻOtua ki he malu ko ē ʻetau nofo, moʻoni ʻaupito ē. Ka ko e fakakaukau ē, ko e fakakaukau ʻe fakamaau totonu hotau ʻOtua. Talamai ʻe Loma vahe 12, ʻoku ʻaʻaku e sāuni. ʻOku ʻaʻaku e sāuni. Ko au te u ʻatu hono tuha, ko e folofola ʻa e ʻEiki. Ka tau ʻofa pē kitautolu ki hotau fili. Kāinga, ko e toki meʻa faingataʻa moʻoni. Fanongo maʻu pē ki hono malangaʻi e ʻofa. Ka talamai ko ē ʻe Sīsū ke tau ʻofa ki hotau ngaahi fili. Ko e taha e ngaahi meʻa fiemaʻu ha fuʻu ivi fakalaumālie ke fai ʻaki. Ke tau ʻofa ki he kakai ʻoku nau lauʻikoviʻi kitautolu. Talamai ʻe Sīsū ʻi Mātiu vahe 5, mou fanongo naʻe folofolaʻaki ke totongi ʻaki e foʻi mata ki he foʻi mata, foʻi nifo ki he foʻi nifo. Ka ʻoku ou tala ʻe au kiate kimoutolu, ʻoua naʻa talitekeʻi ho fili. Talamai ʻe Paula ke tau kātaki e ngāue taʻetotonu kotoa pē ʻoku fai mai. Pea ke ʻoua naʻa tau fai kovi kitautolu ki ha taha. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia. Ka fai kovi mai e kakai kiate kitautolu, kole ki he ʻOtua ke ʻoua te tau fai kovi kitautolu ki ha taha. Manatuʻi ko e taimi ʻe taha ia, ʻoku hangē ʻoku tau maʻu ʻe tautolu ha fiemālie, taimi ʻoku tau, kapau ʻe kape mai, kape atu, ē? Kape ki he kape, pe ko e hā e meʻa, lau kovi ki he lau kovi. Ngaahi meʻa pehē ʻoku tau fakakaukau tautolu ia, hangē ʻoku ne fakafiemālieʻi kitautolu. Ka ʻoku talamai ʻe Sīsū, ʻoua. Ka ʻoku lau kovi mai, Kole koe ki he ʻOtua ke ʻoua te ke fai angahala ai. He ko e hā? Ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua ʻoku ne fai fakamaau totonu. Heʻikai hū ha taha taʻeangatonu ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUluaki Kolinitō vahe 6 ia, veesi 7 mo e 8. ʻA ia ʻoku mahino kiate kitautolu ai. Fakamaau totonu hotau ʻOtua, ʻoku totonu ke ʻomai ia kiate kitautolu, ke ne pukepuke kitautolu, ke tau fai lelei ʻaki hotau ngaahi fili. Ke hangē ko e lau ko ē ʻa Paula, ke tau lava ʻo ikunaʻi e kovi ʻaki ʻa e lelei. Kāinga, faingofua hono malangaʻi e meʻa ko eni. Ka ʻoku fiemaʻu fuʻu ivi fakalaumālie ia ke fai ʻaki hono fakahoko e ngaahi meʻa ni. Pea ʻoku ou tui ko ʻetau ō mai ko eni ki he tēpile ʻa e ʻEiki, fakafoʻou mai ʻetau fuakava, mo ʻetau tukupā, mo ʻetau kole ai muʻa ki he ʻEiki. ʻOmai muʻa e fuʻu ivi ko ia, he ko e meʻa naʻa tau vete ʻetau ngaahi angahala ni, tau feʻofaʻaki, tau ʻofa ki hotau ngaahi kaungāʻapi. Ka tau fai ʻaki ha moʻui ʻoku foʻou. Koeʻuhi ke hā ʻiate kitautolu ʻa e ʻulungaanga ko eni hotau, moʻoni ʻaupito e meʻa naʻe fai fakamatala ki ai e malanga ʻanenai. ʻOku totonu ke sio mai e kakai kiate kitautolu ko eni, tau nofo he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoku hā ʻi heʻetau moʻui ʻa e ʻulungaanga ʻo e ʻOtua ko ē ʻo e folofola. He ʻe ongoongo kovi e huafa ʻo e ʻOtua, ʻoku totonu ke tau ongoʻi pehē maʻu pē. Tau fakaʻamu, tau kole ki he ʻOtua, ʻoua naʻa ʻai ke ongoongo kovi ho huafa ʻi haʻatau lea, pe ko haʻatau ngāue, pe ko ha faʻahinga meʻa ʻoku tau fai. He ko kitautolu ʻoku tau tuʻu ʻo fakahā e ʻulungaanga mo e natula ʻo hotau ʻOtua. Mau kole kiate koe, ʻai muʻa ke pehē ʻemau moʻui, ʻai muʻa ke hā ʻiate kimautolu ʻa e ʻulungaanga ʻo e ʻAfiona. Ko e ʻOtua vete haʻisia koe. Ko e ʻOtua koe ʻoku ke foaki moʻui, naʻa mo ʻemau moʻui, mālō atu he kei maʻu e moʻui. Ko e ʻOtua koe ʻoku ke hāʻele mai, ko e fakamaau totonu ʻoku ke fai. ʻOmai ke mau ongoʻi maʻu pē te ke fai fakamaau totonu koe ʻo aʻu kiate kimautolu ka mau ka fai ha kovi. Mau kole ke tāpuakiʻi mai kimautolu fakataha, ke mau kautaha ʻi he fakamanatu ʻa e pekia mo e toetuʻu ʻa ho ʻAlo ʻaki ʻa e tēpile ko eni, sākalamēniti ʻo mohe ʻa e ʻEiki. Fakafoʻou ʻemau ngaahi tukupā kiate koe, Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kole muʻa ki he Setuata Lahi mo hono tokoni ke mo kātaki mai ke tau fakaʻilongaʻi e sākalamēniti ʻo mohe ʻa e ʻEiki. ʻAo.